Dobry? A pan ma chwilę na rozmowę? Przed kamerą? No. Rozmawiamy na temat szacunku dla kierowców. Tak. No. Witam, Cześć. Maciej. Iwona, mogę mikrofon? Może, jest okej. Dobra. Maciek, jak to się stało, że ty w ogóle jesteś kierowcą? Jak to się stało? Prowadzę swoją firmę transportową. O. O. Notabene na tą chwilę 3 samochody ciężarowe tutaj jeżdżą. Zredukowałem z 8 na 3. Kiedy? Czasy ciężkie w okolicach COVID-u. Okej. No i tak pracujemy tutaj z Walterem już kupę lat w granicach 8 lat współpracy. A ty jako kierowca zawodowy? Jak długo już pracujesz? 12 lat. 12 lat. 12 lat. Międzynarodówka, krajówka? Międzynarodówka, przedtem Włochy, Polska, Włochy, ewentualnie Sycylia, a od tego okresu tylko tracking. Okej. I dużo lepszym rozwiązaniem to jest dla takich małych firm jak ja. Okej, rozumiem. Ale jeszcze tak robiąc takie ogólne kółko wokół pracy kierowcy zawodowego i od samego początku byłeś na swoim, jak jeździłeś? Tak, od samego początku. Nigdy w życiu nie pracowałem u nikogo. O kurczę, ale to odważny byłeś, ty nie miałeś doświadczenia jako kierowca, kupiłeś ciężarówkę, pojechałeś w trasę? Może nie tak do końca, bo na początku jeździli ludzie, a ja robiłem uprawnienia, ale później już doszłem do tego, że tak jak do tej chwili prowadzę, to usuwam sobie samochody, gdzie mają jeździć i jeżdżę tak samo jak kierowcy. Ale skąd takie zainteresowanie transportem? Nie wiem, może gdzieś z dzieciństwa jakieś zapatrzenie w samochody. Okej, a ktoś w rodzinie, transportowiec? No jest tam jakaś dalsza osoba, co też ma transport. Rozumiem, rozumiem. Tematem moich rozmów z kierowcami jest szacunek. Wielu twierdzi, że nie ma szacunku dla pracy, dla zawodu kierowcy. Co ty o tym myślisz? No, w tym jest dużo prawdy, ponieważ gdzie człowiek nie przyjedzie na rozładunek bądź załadunek, to na ogół to tak wygląda, że albo nie chcą cię rozładować, albo nie chcą cię załadować, bo kierowca może czekać, może po prostu wszystko inne robić, prawda? Byleby nie zrobić swojej pracy i zrobić pauzy. Rozumiem. Tak to właśnie wygląda z mojej strony i tak mi się wydaje, że tak to jest właśnie. Bo nawet jak rozmawiam ze swoimi kierowcami, to też tak jest, że jest to takie utrudnione. A Iru szacuje, że w tej chwili, że w ciągu 5 lat 30% kierowców, którzy pracują teraz jako kierowcy, odejdzie na emeryturę, natomiast nowi stanowią bardzo niski procent i widać zainteresowania zawodem kierowcy zawodowego wśród młodych. Jak myślisz, dlaczego? Rozłąka na pewno, to jest jedno. Zarobki już nie są tak efektywne jak kiedyś, te 20 lat temu, że jednak kierowca zarabiał dużo większe pieniądze niż teraz. Bo to wszystko się wyrównało, ta średnia poszła do góry i to nie jest jakiś taki oszałamiający zawód. No i minus to, że jest sanitariat jest też bardzo słabo okrojony. Czyli gdzieś tam po parkingach, po mopach to jest tego naprawdę mało. A ty masz rodzinę, dzieci? Żonę mam, dzieci nie mam. I jak ci się udaje utrzymywać związek? No, ciężko bywa. A w ogóle jak dużo spędzasz czasu na drodze, a ile w domu? No ja tak pracuję 5 dni w tygodniu i sobota, niedziela w domu. Okej. Jak w ogóle wygląda praca na Intermodalu? Na Intermodalu wygląda to tak, że dostajemy zlecenie, pobieramy naczepę z terminala, jedziemy. Pustą, załadowaną? Nie, zależy jak zdecyduje LKW Walter w tym momencie. Jeżeli jest to naczepa pełna, no to jedziemy na rozładunek, tu gdzie oni chcą. Rozładowujemy, jedziemy na załadunek, ładujemy i z powrotem. Albo są to bliskie kółka, czyli powiedzmy tutaj wokół Ostrawy, ewentualnie coś dalej w Polskę. To jest kwestia dogadania się ze spedycją. Masz jakieś takie swoje ulubione kierunki jazdy, jeżeli chodzi o Europę? Jak sobie tak, wiesz, weźmiesz całość teraz? Italia. Italia? Czemu Italia? Daleka trasa, spokój, bardzo mili ludzie, chociaż dużo kontroli nieraz jak się jechało przez Austrię, trzeba uważać, pilnować tachografu. No i to chyba tyle, no i ciepło. A takie kierunki najbardziej nieulubione? Gdzie nie lubię jeździć? Na Węgry. Czemu? Czemu? Nie mogę się dogadać z nimi nigdy. Blokada językowa na pewno. Na pewno to jest ten duży minus. Ale chociaż jak nieraz miałem kontrolę, jak już tak postraszą, że niby coś narobiłem, no to nieraz coś powiedzą po polsku albo tak, że przymkną oko, że tak powiem. Rozumiem. Wszystko zależy, kogo się spotka na drodze. A czy w ciągu tych kilkunastu lat pracy jako kierowca, ja oczywiście wiem, że masz swoją firmę, swoje ciężarówki, ale też jako właściciel sam jeździsz, czy miałeś jakieś takie sytuacje traumatyczne, takie, które nawet nie chcesz o nich myśleć? Na pewno były takie sytuacje. Coś ci przychodzi do głowy pierwsze? Przychodzi mi, ale to może nie na Ja rozmowę. zatankowałam AdBlue do paliwa, gorzej Wiem, być widziałem. może. Nie, Wszyscy można widzieli. gorzej, można gorzej.
Można gorzej, naprawdę, można dużo gorzej. Ale to ze swojej winy chyba wtedy, co? Nie ze swojej winy, z winy pracownika. Mieliśmy sytuację, Jezu, dach ci skosił? Na no, redukcję? może... Dobra, nie będę mówił o tym teraz. Dobra, to coś, Nie będę coś mówił. takiego super przyjemnego. Super przyjemnego, no to gdzieś tam jakieś takie fajne załadunki, które się powtarzają, jakieś mandarynkę, czy jakieś arbuzy, jak żeśmy wozili, że przyjdą, ucieszą człowieka, czy rolnik podejdzie, No. da coś tam do samochodu Ludzie? i tak dalej. Ludzie, no, takie fajne sytuacje. No, rozumiem. No i tyle w zasadzie. Cóż tutaj mogę więcej powiedzieć? A gdybyś miał powiedzieć, gdybyś miał sobie wyobrazić taki idealny świat pracy kierowcy zawodowego, to co, jak on by wyglądał? Co by było w nim, a czego by nie było? Co by było w nim? Na pewno, żeby nie było tachografu. Tak? Tak. A bo ty Bo- masz swoją ciężarówkę. Ale nie dlatego. Z prostej przyczyny. Tachograf ci mówi, kiedy masz stanąć, kiedy masz jeść, kiedy masz odpoczywać, tak? A można sobie to inaczej ułożyć, czyli mamy te 10 godzin, powiedzmy, jazdy, że na przykład jadę 2 godziny i wtedy jestem głodny na przykład. I sobie zatrzymuję się i tak dalej. A nie, że staram się wyjeździć to, co muszę wyjeździć i się zatrzymuję w tym momencie, kiedy trzeba. Czego by jeszcze nie było? Czego by jeszcze nie było? Kontroli takich dużych. Gdzie najgorsze kontrole? No, ja osobiście nie lubię kontroli w Polsce. W Polsce takie są ITD? kontrole. ITD, tak. No, wtedy zawsze Chłopaki są... z ITD Wtedy zawsze i panie. Wtedy zawsze są jakieś takie nerwy, bo tak naprawdę to moim zdaniem żaden kierowca, który nie jeździ na takim intermodalu, nie ma idealnie w tachografie. Bo zawsze są gdzieś jakieś przeciążenia. To prawda. I czego by jeszcze nie było? Czego by jeszcze nie było? Reszta nie pasuje. A co by było takie, żeby musiało być, żeby było pięknie? Żeby było pięknie, żeby Że- stawki były większe, No to żeby wierzę. stawki były większe, żeby paliwo było Też sobie tańsze. tego życzę. Też No, sobie tego życzę. żeby to było. Resztę. Samochody trochę większe, tak jak w Stanach. O. Tylko, że te samochody mają mały promień skrętu. Podejrzewam, no ale Europa jest trochę ciasna, no to. No. No to żeby, ale żeby nawet te Ale do przodu by 20 to jechało. centymetrów, no ale nawet 20 centymetrów, 30, żeby była większa kabina, już by się troszeczkę lepiej żyło. I poza tym, no wszystko okej. Jestem przyzwyczajony do takiej pracy, więc ogólnie bardzo ją kocham i jestem z tego naprawdę zadowolony. A co w niej najbardziej kochasz? Wolność. Masz wolność? No tak, bo siedzisz w samochodzie i tak naprawdę mimo to, że jestem właścicielem, to i tak nie mam takiego czegoś nad sobą, że muszę tutaj zrobić coś czy coś takiego. Wszystko z biegiem czasu, prawda? Nikt cię w 100% nie pilnuje. A udało ci się trochę pozwiedzać świata, jak jeździłeś? Na początku gdzieś tam po Italii to na pewno jak gdzieś jakieś weekendy były, to coś tam pozwiedzałem, prawda? Ale tutaj to nie ma co zwiedzać. A terminale są ładne? No tak jak widać. To jest nowy terminal tak naprawdę. To jest nowy terminal, ma gdzieś chyba przez 2 lata tutaj jeździmy, bo przedtem żeśmy jeździli w Paskowie na takim mniejszym terminalu. Rozumiem. A tutaj jest tak, no w miarę okej, trochę mały jest moim zdaniem. Jak dużo pociągów przyjedzie z naczepami, to jest ciasno. Jak w Odstawić porcie. naczepę. No, Jak jak w w porcie. porcie. Jak w porcie. Jakieś słowo na koniec do kolegów po fachu, do osobówek na drodze, kierowców osobówek? Więcej szacunku do siebie jako kierowcy i osobówki też, żeby myślały, co robią, że jednak wjeżdżanie między jedną a drugą ciężarówkę to nie jest to mądre rozwiązanie. Tak przynajmniej ja mam takie odczucie. I To tyle. co? Co życzymy kolegom? Spokoju i szerokości. Spokoju, szerokości. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Cześć. Dzięki. Dzięki.